Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта ҫӗнӗ хыпарсен ятарлӑ кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Чӑваш Енре коронавируспа чирлисен йышӗ нумайланса пырать. Ку талӑкра ҫеҫ тата 68 ҫыннӑн ковид-19 пулнине ҫирӗплетнӗ. Ҫапла чирлисен йышӗ 1018 ҫынна ҫитнӗ. Сывалнисем 175-ӗн. Вилнисен шучӗ улшӑнман, 8 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Раҫҫейре килте лармалли тапхӑр малалла пырать. Ҫӗршывӗпе 65 ҫултан аслӑрах тата хевтесӗр ҫынсене тӗрлӗ пулӑшу кӳреҫҫӗ. Чӑваш Республикинче ятарласа хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫ хутаҫӗсене кашни района ҫитернӗ. Хӑшӗ-пӗрисене валеҫсе пама та ӗлкӗрнӗ. Сывлӑх сунатӑп, Прасковья Викторовна. Эпир пӗрле проектӑн волонтерӗсем. Ватӑсене тата сывлӑх енчен хавшак ҫынсене пулӑшатпӑр. Тавтапуҫ. Не за что, не за что. Правительствӑна, Олег Николаев, наверное, тӑрӑшать. Тавтапуҫ сире. Прасковья Клементьева 42 ҫул Муркашри тӗп больницӑра вӑй хунӑ. Икӗ ачи ҫунат сарса йӑваран вӗҫсе тухса кайнӑ. Хисеплӗ ватӑ килте пӗчченех пурӑнать. Килте лармалли йӗркене пӑхӑнатӑп. Ҫул урлӑ ларакан лавккана та ҫӳреместӗп, пӗлтерет вӑл. Ҫынсем килте ларманни пӑшӑрхантарать ват ҫынна. Урам тӑрӑх утаҫҫӗ, ыталанаҫҫӗ, ал тытса сывлӑх сунаҫҫӗ. Тавтапуҫ ӗнтӗ, тавтапуҫ сире лайӑх тунӑшӑн, внимани тунӑшӑн. Пире яланах ҫапла пулӑшса пынӑшӑн. Халь те пулӑшаҫҫӗ пире пенсионерсен инвалид эп, инвалид второй группы. Ҫак самантаран йӗркеллӗ пӑхӑнса пырса тухса каясчӗ ҫӑмӑллӑнтарах кӑштах. Выҫӑ пулатех пуль тесе шутлатӑп. Хамӑртан килет нумай. Хутаҫсенче чи кирлӗ апат-ҫимӗҫ – ҫӑнӑх, маннӑ кӗрпи, макарон, тушенка, печени, канфет, сӗт. Килте ларма питӗ йывӑр. Ни магазина кайса ҫӳрейместпӗр. Ладно, волонтерсем пур. Питӗ пысӑк спасибо вӗсене. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн пуҫлӑхне Олег Алексеевич Николаева тата питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Муркаш районӗнче 500 яхӑн ҫын пулӑшу кӗтет. Хальлӗхе 197-шне хутаҫсем ҫитнӗ. Ыттисем патне ҫывӑх вӑхӑтра ҫитмелле. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Валерия Дружинец, Юрий Марков. Ял ипотекин процент ставки 0,1 процент таран чакнӑ, маларах вӑл 3 процентчӗ. Ака уйӑхӗн 17-мӗшӗнчен Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев хушӑвӗ вӑя кӗчӗ. Ҫак ҫӑмӑллӑхпа Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Коминтерн хуҫалӑхра ӗҫлекен Елена Галич пӗрремӗш усӑ курчӗ. Елена Галич Раҫҫее 6 ҫул каялла Украинӑран килнӗ. 2019 ҫулхи пуш уйӑхӗнчен Коминтерн хуҫалӑхра вӑй хурать. Иртнӗ ҫулталӑк вӗҫӗнче Галичсем ҫурт туяннӑ. Пӗрремӗш пайне тӳлеме Коминтерн хуҫалӑх ертӳҫи Альбина Новикова пулӑшнӑ. Елена Галич кивҫен укҫана Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗнчен 3 процентпа илнӗ. Олег Николаев хушӑвӗ вӑя кӗнӗрен вӗсен кредичӗ ҫур процентпа ҫеҫ пулӗ. Ыттине республика хыснинчен саплаштарӗҫ. Елена Галич малалли пурнӑҫне ялта кӑна курать. Кунта ӗҫ условийӗсем те шалу та тивӗҫтерет-мӗн. Олег Николаев ялта тӗпленме шутлакансене пӗтӗм майсем туса панине палӑртрӗ. Аса илтеретпӗр, ҫӑмӑллӑх ял ипотекине ял хуҫалӑхра ӗҫлекенсем кӑна мар, социаллӑ тытӑмра тӑрӑшакансем те, нумай ачаллӑ ҫемьесем те илме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Александр Соловьев, Бахтияр Велиев. Республикӑри шкулсенче Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн паттӑрлӑх урокӗсем иртеҫҫӗ. Халӗ ачасем килӗсенче вӗренеҫҫӗ пулин те ҫак ырӑ йӑлана пӑрахӑҫламан. Шкулсенче Ҫӗнтерӳ урокӗсем ирттересси ырӑ йӑлана кӗнӗ теме те юрать. Кӑҫал вӗсене 3 темӑпа хатӗрленӗ. Шупашкар вӑрҫӑ ҫулӗсенче, Чӑваш Ен вӑрҫӑ ҫулӗсенче тата Шупашкарта ҫуралнисем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин паттӑрӗсем. Уроксене истори учителӗсемпе класс ертӳҫисем ертсе пычӗҫ. Вӗсем Шупашкарта ҫар чаҫӗсем йӗркелени ҫинчен, пӗрремӗш эвакогоспитальсене уҫни пирки каласа параҫҫӗ. Сӑмахран, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче республикӑна 28 предприяти куҫарса килнӗ. Вӗсенчен ҫуррине Шупашкарта вырнаҫтарнӑ. Ачасем ҫавнашкал уроксенче Тӑван ҫӗршыва юратма, паттӑрсене хисеплеме вӗренеҫҫӗ. Была школа раньше, первая школа, здание сейчас нынешнего торгового центра «Перекресток». И в этом здании был эвакогоспиталь. Шупашкарти 5-мӗш гимназире вӗрентекен Ленина Жукова урок ӑнӑҫлӑ иртнине палӑртать. Анчах та дистанци мелӗпе уроксене ирттерме йывӑррине калать. Ҫӗнӗ тема ӑнлантарма, ачасене урока явӑҫтарма класра ҫӑмӑлрах-мӗн. Ачасем питӗ хастар хутшӑнчӗҫ ҫак урока, питӗ тимлӗ итлерӗҫ. Вӗсем нумай ыйтусем хӑйсем те пачӗҫ, ыйтусем ҫине отвечать турӗҫ. Мана питӗ килӗшрӗ урок. Тӑван ҫӗршыв вӑрҫи ҫинчен нумай калаҫмалла, манса каймалла мар. Республика кӑларӑм Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа пирӗн ятарлӑ кӑларӑм вӗҫленчӗ, 19 сехетре тепре тӗл пуличчен.